banyak yang belum paham bagaimana cara mencari sound effect no copyright di Facebook, teman-teman. Nah, caranya cukup mudah, teman-teman. Langsung saja teman-teman di websitenya, klik saja My Instant, teman-teman ya, My Instant. Nah, ini adalah website untuk sound effect baik itu VOD, reel dan sebagainya. Dan ini gratis, teman-teman. Nah, ini silahkan teman-teman cari sesuai keinginan teman-teman, mana yang teman-teman inginkan atau diminati. Contohnya seperti ini, teman-teman. Langsung kita coba dulu. Nah, ini adalah suara gitu. Ini yang paling sering digunakan. Kemudian ini juga ini. Kemudian ini banyak sekali teman-teman sound effect yang paling sering digunakan oleh konten kreator Facebook. Ini termasuk ini Warkop DKI. Banyak sekali, teman-teman ya. Nah, silahkan kata kuncinya teman-teman cari sendiri di sini. Nah, pencarian ini, kolom komentar ini, kolom pencarian. Nah, mungkin itu saja teman-teman untuk mencari sound effect guna untuk menjadi konten kreator Facebook. Bye bye.